Marka dal riatnak. Cu hnu tlawmpal ah cun mi tampi an i pum ṭhan i ei awk zeihmanh an ngeih ti lo tikah Jesuh nih a zultu kha a kawh hna i, Hi hna hi ka sinah ni thum an um cang i atu cu ei awk zeihmanh an ngei ti lo, ka zaang an fak ko. Rawl ei loin ka tlunter hna ahcun lampi ah an buhri lai, a cheu cu lamhlapi in a rami an si fawn. Tiah a ti. A zultu nih cun an thawh i, Hi ramlak ah hin aho nih dah minung hi zat cu rawl a pek khawh hna lai? An ti. Changreu tlang zeizat dah nan ngeih? Tiah a hal hna i, Tlang sarih, tiah an leh. Mizapi cu vawlei ah khan ṭhu u tiah a ti hna. Cun changreu tlang sarih kha aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah a beuh hna i mizapi kha phawt awkah a zultu kha a pek hna. Cun a zultu hna nih cun mizapi cu an phawt hna. Nga hme tete tlawmpal zong an ngei. Jesuh nih cun nga ca zongah cun lawmhnak bia kha Pathian sinah a chim i a zultu hna cu phaw hna u tiah a ti hna. An dihlak in an ei i an khim dih, minung cu 4,000 tluk an si. Cun a zultu hna nih khan a ṭiltlawt sei sarih an char. Jesuh nih mizapi cu a kalter hna i khulrang in a zultu hna he lawng chungah an lut i Dalmanutha peng ah an kal. Farasi mi kha an ra chuak i bia an i al. Amah kha hneksak an duh caah, Pathian thlahmi na si si lo hngalhnak ah khuaruahhar pakhat in tuah tuah, an ti. Jesuh cu fakpi in a hrum i, Zeicahdah tuchan mi nih hin khuaruahharnak tuah nan ka fial? Ka tuah lai lo, cu bantuk hmelchunhnak cu tuchan mi hi kan pe hrimhrim hna lai lo. Tiah a ti. Cuticun a kaltak hna i lawng chungah cun a lut ṭhan i rili khattelei kam ah khan an kal. A zultu hna nih khan changreu phorh an philh i lawng chungah cun tlangkhat lawng an ngei. Anih cu Jesuh nih khan a thawh hna i, Farasi mi hna thilnu le Herod thilnu kha i ralring u, tiah a ti hna. Cu tikah annih nih, Changreu kan ngeih lo caah pei hitin a kan ti ko hi, tiah an i ceih. Jesuh nih an i ceihmi cu a hngalh i cucaah, Zeicahdah changreu nan ngeih lonak kong cu nan i ceih len ko? Nan thei kho in nan hngal kho rih hrim lo maw? Cuticun maw nan lung a pin ko? Mit nan ngeih ko ṭung, nan hmu kho lo maw? Hna nan ngeih ko ṭung, nan thei kho lo maw? Minung 5,000 ca i changreu tlang nga ka cheu kha nan philh manh maw? A ṭiltlawt kha sei zeizat dah nan char kha? Tiah a ti hna. Annih nih, Sei 12, tiah an leh. Cun minung 4,000 ca i tlang sarih ka cheu ah khan tah sei zeizat dah a ṭiltlawt nan char kha? Tiah a ti i, Sei sarih, tiah an leh. Cun, Nan hngal kho bal rih hrim lo maw? Tiah a hal hna. Bethsaida khua kha an phan i Jesuh sinah cun mitcawpa pakhat an ratpi i a rak tawngh nakhnga an nawl. Jesuh nih cun mitcawpa cu a kut in a hruai i khualeng ah a chuahpi. Mipa mit cu a cil a chak hnuah Jesuh nih cun a cungah a kut a chuan i, Zeitel na hmu kho maw? Tiah a hal. Mipa cu van a hun cau i, Mi ka hmuh khawh hna, sihmanhsehlaw thingkung khi i chok hna sehlaw cuko cu an lo. Tiah a ti. Cun Jesuh nih mipa mit cu a kut in a tongh ṭhan i mipa nih cun fakpi in a hun zoh i khua a hun hmu kho i zeizong vialte kha fiang tein a hmuh hna. Jesuh nih inn ah a ṭinter i, Nan khuachung mi ahohmanh va chim hna hlah, tiah a ti. Jesuh le a zultu hna cu Sisaria Filipi peng khuate tlawn ah an i thawh. Lampi ah cun a thawh hna i, Mi nih aho a si an ka ti dah ka chim tuah u, tiah a ti hna. Annih nih, A cheu nih tipil petu Johan a si, an in ti. A cheu nih Elijah a si, an in ti. A cheu nolh nih profet pakhatkhat a si, an in ti, tiah an leh. Cun annih cu, Nannih nih tah aho a si nan ka ti dah? Tiah a ti hna i Peter nih, Messiah na si, tiah a leh. Cun Jesuh nih, Ka kong hi ahohmanh chim hna hlah u, tiah a ti hna. Jesuh nih cun a zultu kha a cawnpiak hna i, Mi Fapa nih hin temhinnak tampi ka huah lai. Upa hna le tlangbawi upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih an ka hlawt lai. Thihnak ka huah lai i ni thum hnuah ka tho ṭhan lai, tiah a chimh hna. Hihi fiang tein a chimh hna caah Peter nih kaa dang deuh ah khin a hei i kalpi i a mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa mer i a zultu hna lei kha a zoh i Peter cu a mawhchiat ve i, Ka sinin kal ko, Satan! Zeicahtiah na ruahning hi minung ruahning a si, Pathian ruahning a si lo, tiah a ti. Cun Jesuh nih mizapi le a zultu hna kha a auh hna i, Zulh a ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Cun nan vailamtahnak kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah a nunnak khamh a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruang le thawngṭha bia ruang i a nunnak a sungmi nih a nunnak kha a khamh lai. Mi pakhatkhat nih vawlei hi a ningpi in co sehlaw a nunnak sung ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Cun a nunnak cu zeital in a caw ṭhan kho hnga maw? Caw ṭhan kho hlah. Atu chan, Pathian zei ah a rel lo i chan ṭhalo a simi chan ah hin keimah le ka cawnpiaknak a ka zahpimi cu Mi Fapa hi ka Pa sunparnak in vancung mithiang mi hna he ka rat tikah ka zahpi ve hna lai, tiah a ti hna.